Ehitamisega on ilmselt nagu igal ajastul nõnda, et tuleb ikka teha sellest materjalist, mis on nagu otstarbekohane ja mille kasutamist on kõige rohkem õpitud ja millest aru saadud, et selles mõttes on veider, et selle puiduni on jõutud kuidagi ringiga tagasi, et kui 60-ndatel kõik ehituse teadusraamatud rääkisid sellest, kuidas kasutada betooni, terast, klaasi, kõiki moodsaid materjale, siis nüüd on jõutud selle vana lihtsa puidu õppimiseni ja selgeks saamiseni uuesti ringiga tagasi. Treski küün Setumaal on muusikasõpradele tuttav, sest juba mitu aastat on Jalmar Vabarna seal üritusi korraldanud. Paraku jäi vana küün mehe ideedele ja muusikale kitsaks ja nii sündiski Jalmari peas mõte ehitada keset taluõue välilava, kus saaks korraldada tänapäevaste võimalustega maailmatasemel kontserte. Suve lõpul toimuski Treski küla Uhiuuel laval esimene kontsert. Mul on väike ego, aga mul ei ole nii suur ego ka, et ma selle lava päris endale ma seda selles mõttes ei ehitan, et mulle meeldib küll sellele ise ka esineda, aga see on mõeldud ikkagi nagu suurema eesmärgiga, et siia lõunaosariikidesse ääremaale siis ikkagi ka kultuuri rohkem ja rohkem tuua. Nagu eriliste ideede puhul ikka, kasvas esialgne visioon 5 korda suuremaks ning vaja oli arhitekti, kes mõtetele vormi annaks. Valik langes Jaapani kultuuriruumist pärit arhitekt Tomomi Hayashile. Me andsin edasi lähteülesanded, laius 10–12 meetrit. Kõrgus, ma rääkisin, mis kõrguseni peab olema kõlarid ja ühesõnaga kõik need jutud, mis on vajalik siis selleks, et lava sünniks sellisena, teda saaks ka kasutada. Peaks olema oma näoline, aga peaks sobitama keskkonda ja võib-olla natuke ka kultuuriliselt siis kandma mingit väärtust edasi. Tomomi Hayashi visandas 10 kavandit ja kohe esimene neist oli see õige. Põhiosa lavast, mida vaataja ennekõike näeb, on puidust, ehitatud 200x200 brussidest. Selline arhitektuurne lahendus lubab lae alla riputada nii prožektoreid kui ka võimendust ning lisada külgedele dekoratsioone. Ja ma ütleks, et Tomomi HGA arhitektibüroost pani täppi, sest et ta ehitas selle lava sisse küüni. Kui seda lava vaatate, siis seal on põhimõtteliselt küüni kuju sees. Seda esialgu kõik ei märkagi ja ühtlasi tegelikult on seal kogu selles siis ruudustikustruktuuris, et meil siin Setomaal kasutatakse hästi palju ka ruutu, aga natuke nagu viltusel kujul, nagu rombi kujul ja selle märgi tähendus, sümboli tähendus on õnn. Nii et see on niisugune õnnelik lava loodetavasti. See setoruudustik meenutab kangesti ka traditsioonilist Jaapani arhitektuuri, kus hoone sõrestik liidetakse kokku tappidega. Treski lavabrusse ühendab siiski teras. Projekteerimisprotsess oli pikk ja põhjalik. Kõik võimalikud koormused tuli ette näha ning konstruktoril läbi arvutada, et puidust karkass vajalikku raskust kanda jaksaks. Et selles mõttes võimalusi on siin üsna piiramatult, aga samas me peamegi arvestama, et kui see karkass on antud selline, siis me tahaks ka seda võimalikult palju välja näidata. Et meil on ju lisaks veel sellele ka, et meil on mõlemale poole siis avatav see lava. Seal on võib-olla mõned miinused, nagu näiteks see, et ei saa külgedelt siseneda või läbi karkassi pugedes saab, aga siis ühest ja teisest otsast on meil lavale pääs. Juba on uuel laval kontserte andnud mitmed Eesti muusikud, kuid see sobib ka maailmanimedega artistidele. Siin saab etendada teatrit, esitada oopereid, korraldada festivale ja kas või autode esitlusi. Ühesõnaga, korraldada kõike, mis lava ja publikut vajab. Okei, see ongi päris. Ja siis sa said aru, et see ongi päris. Ja see saigi valmis. Mis ma nüüd teen? et üks asi on loomulikult nüüd see punkt, kus see sai valmis. Teine punkt on nüüd see, et mis saab edasi ja see, mis saab edasi, on tegelikult täpselt nagu sama mingis mõttes nagu põnev ja ühtlasi ka tegelikult sama palju võtab energiat, sest et ega see lava ju, ega ma seda
ma möödujatelt siit piletit ei võta, et vaataks seda lava lihtsalt, ma pean ikkagi sündmusi korraldama ja ma arvan, et ma kirjeldasin seda ka varemalt, et inimesed tuleks nagu kaasa sellega, sest et lava sai ju hooandjast sai inimeste toetust ja paljude siis eratoetajate näol sai selle abiga sai see siis kõik nagu valmis. Et ma ütlesin kõigile, et see, et ta valmis saab, et see on köki-möki, mis edasi saab, see on küsimus. Ma panen ennast ikkagi mingis mõttes nagu sellisesse positsiooni, kus ma nüüd järgmised 10 aastat edendan Setomaa kultuurielu. Vorm, kuidas Värilava puhul palki kasutati, on tavatu, kuid palk ise on Eestis üks läbi aegade enim kasutatud ehitusmaterjale nii maal kui ka linnade puitasumites. Tõsi, vahepeal huvi ja vajadus palgi järele vähenes. Täna aga sunnib ehitusvaldkonna poolt keskkonnale tehtav kahju meid oma mõttemustreid muutma ja kasutama rohkem kohalikke loodust säästvaid materjale. Palk seda just on. See on see Lahemaa maja, mis on siis kaetud puitlaudisega ja siin on kalasaba mustrisse laudise. Mulle väga meeldib palk. Kui ma hakkasin palki projekteerima, siis ma tegelikult ise ei kujutanud ette, et ma võiks elada palkmajas, aga näiteks praegu see hoone, kus me hetkel oleme, see on 30-ndatel ehitatud, samuti palkmaja Karl Puurmani poolt projekteeritud ja tegelikult see, et see maja on palgist, ei paista kuskilt välja. Ta on väljast krohvitud, seest krohvitud, aga palgi puhul on hea sisekliima. Palki on võimalik lihtsasti taaskasutada erinevatel otstarvetel ja samas palk tegelikult, kui ta on õigesti ehitatud, ajas säilib väga hästi. Palkmaja ehitamine algab palgi varumisest. Meie siis tüüpiliselt ostame enamus oma materjali talvel ja siit samast lähedalt. Oleme jäänud ühe puuliigi juurde, et mõned majad küll oleme ehitanud ka kuusest, aga põhiosa, valdava osa materjalist on siis mänd. Ja võib veel öelda, et see mänd on siis suhteliselt suure läbimõõduga, et enamus materjali, mis meile sisse tuleb, hakkab 27-28 sentimeetrist ja ülemist piiri ei ole, aga põhiline materjal on pakunenud selline 30 natukene jämedam materjal. Põhimõtteliselt teeme me palkmaju samamoodi, nagu tehti paar tuhat aastat tagasi. On muutunud tööriistad, on kaasaegsemaks muutunud, ehitustehnika on osaliselt muutunud, aga see idee ise, et me langetame metsast puud ja teeme neist maja, see on jäänud samaks. Muutunud on ehitusstiilid, ütleme, kui vanasti oli meil rohkem ümarpalgi kasutamist, siis tänapäeval me saame seda teha nagu mitmekesisemalt, me saame teha seinu ümarpalgina, me saame seinu teha nii, et on väljast ümar, seest on sile või me saame teha nii, et on nii seest kui väljast sile. Samaks on jäänud tegelikult ka palkide sidumine nurgatappidega, et meie kasutame peaaegu kõiki laias maailmas enam levinud nurgatapi seotisi. Enamus maju teeme Skandinaavia tapi ehk Norra tapiga, teeme ka Kanada tapiga, aga meil on ka endal oma Eesti tapp olemas. Selleks on kalasaba tapp tuulelukuga ja oleme teinud Tehnikaülikooliga koostöös uurimustöid ja sealt on selgunud, et meie oma tapp on väga soojapidav ja ei jää soojapidavuse poolest millegagi enam levinud teiste maade nurgatappidel alla. Et siin on üks Saaremaa Tagamõisa külamaja, mida hetkel ehitatakse, mis koosneb siis 2 osast. Üks osa on saun ja teine on siis elumaja osa. Ja vahepeale jääb siis selline lahtine lavats katusakendega. Ja see on ka täispalkmaja lühinurgaga, kus see palk siis jääb nähtavaks hiljem. Arhitektuur saab võib-olla veidi põnevam, aga samast traditsiooniline. Siia 2 hoonemahu vahele tekib tuulte eest kaitstud terrass, mis ühelt poolt on lükkanud klaasidega eraldatud ja siis saab ka õuest otse teisele korrusele.
et mul on 15 aastat kogemust palkmajade projekteerimisega nii Eestis kui põhiliselt Norras ja ma näen, kuidas tegelikult see palkarhitektuur on ajas muutunud. Inimesed soovivad järjest suuremaid aknaid näiteks ja tehnoloogia on arenenud, nii et osatakse kombineerida sellist seinaosa, mis ei vaju, kus on klaas- ja postkonstruktsioon palgiga, nii et Norras on väga levinud sellised lahendused, kus terve sein on klaasist ja ülejäänud maja on palgist. Et võib-olla veel 10-15 aastat tagasi sellist lahendust teha ei juletud tootjate poolt, kombineerida just neid vajuvaid ja mittevajuvaid konstruktsioone. Et ma näen, et palkmaja areneb ja tehakse järjest moodsamaid ja inimeste kaasaegsetele soovidele vastavaid lahendusi. See maja on Kuramaja, mis oli siis varasem puhkekeskus ja see maja on nüüd mahu poolest sarnane selle algse hoonega. Vaatamata sellele, et on aasta ennem kuivanud või on kuivatis käinud, siis ikkagi toimub järelvajumised või järelkuivamised ja tänu sellele siis palkmaja seal ütleme paar protsenti veel vajub, millega tuleb arvestada. Et see tähendab seda, et kui on nüüd palgid on rõhtselt pandud, et siis et sa ei saa kappi kohe päris lakke ehitada või treppi ei saa kohe kinnitada, et sa pead arvestama, et see 2 aasta jooksul see lagi tuleb näiteks 4-5 sentimeetrit madalamale, et siis kui sa seda arvestad, siis ei juhtu probleemi, kui sa seda ei arvestad, siis võib tekkida probleemi. Palgi omadustest tulenevalt ehitatakse käsitöö palkmajad tehases kuni sarikateni valmis. Seejärel võetakse maja uuesti lahti, palgid nummerdatakse ja toimetatakse ehitusplatsile. Tüüpiline on võib-olla nii, et umbes 2 kuud siis ehitatakse siin niisugust suuremat maja tootmises ja pakun, et 2-3 kuud ka siis puussepad koha peal ehitavad, et see ehitusprotsess on tavaline võib-olla puhtalt võtab aega 4-5 kuud. Palgi puudustest võib-olla, kui arvestada palgi eripäraga ja sellega, et ta on elus materjal, et ta vajub, et ta võib seinast keerata, siis ma ütleks, et palgil võib-olla ei olegi puudusi. Ma ise olen juba palkmajas elanud 15 aastat ja minu arvates on palkmaja üheks kõige suuremaks plussiks see, et massiivpalgil on võime siduda niiskust. Et massiivpalk võtab niiskust endasse ja annab niiskust välja. Ja siis moodustub selline inimesele hästi sobiv elukeskkond. Teiseks oluliseks küljeks on see, et käsitöö palkmajad on kõige madalama ökoloogilise jalajäljega ehitused. Ja arvutuste järgi on meie majad umbes 4 korda väiksema ökoloogilise jalajäljega kui näiteks kivimajad. Kui maja väljastpoolt vaadata, siis traditsiooniline on ehitusmaterjal, palk. Ta on töödeldud sellises traditsioonilises võtmes. Mis on modernne element või selline maja kroon on see erilmine katus, mis võib olla selline kummardus sellisele sajanditevanusele palkmajale, kus on katus sisse langenud. Kuna meie katus, uue maja katus ei olnud sisse langenud, siis pidime selle olustiku rekonstrueerima. Kuivõrd maja maht on päris suur, palkmaja kohta ikkagi on 325 ruutmeetrit üsna palju, siis et seda maja välist suurust nii-öelda kahandada visuaalses mõttes, et ta ei tunduks niivõrd massiivne, siis keskelt koonduv katus aitab seda maja suurust nii-öelda visuaalselt väljaspoolt vaadatuna vähendada. Esialgu saigi nagu ruumid paika pandud, et kui uksest sisse tuled, kuidas, mismoodi see liikumine saab olema. Ja siis hiljem hakkas kõik ikkagi mängima selle suure ahju ümber, mis ongi tegelikult nagu saanud siin selle maja südamiks.
palk on ju selline tore, naturaalne ja soe materjal. Ja ta siin tegelikult ju mängib pikalt oma mustrite ja oma iluga, et siin võttis ka aastaid aega tegelikult, et kuidas nüüd seda viimistleda, et puitu ikka tasapisi läheb tumedamaks, kollakamaks. Ja me siin katsetasime erinevate toodetega, enne kui me siis lõpuks kõik need seinad üle sai, et just, et jääks seda naturaalsust, palgi mustrit ja seda mängu siin näha. Palki me ei ole püüdnud ära peita, sest et üks asi on see esteetiline aspekt, meil lihtsalt meeldib see palk sellisena, aga palk ehitusmaterjalina oma omadustelt on selline, mis ühtlaselt jaotab näiteks talveperioodil sinna kogunenud niiskust, mis loob sellise hästi mõnusa mikrokliima, siis ta on sellise antistaatilise omadusega, et allergikud teavad, millest jutt käib, et siin on tõesti väga mõnus olla kogu aeg. Võrdluseks kivimajaga on, et palkmaja hingab hoopis teistmoodi. Sa tuled sisse, sa kohe nagu tunned seda, siin on kohe oma selline aura või selline hoopis teine lõhn on selle palgil. See maja on rajatud vaivundamendile, kuna eriti sügis- ja talveperioodil esineb siin kõrget vett teatud tuultega. Maja asub merele väga ligidal. Lähedal on viirelaid, siis veetase kerkib vahel üsna kiiresti ja peeti otstarbekaks rajada selline vaivundament, et meri, kui ta siia hoovi peale tuleb, pääseks kenasti ka tagasi. Tõeliselt keeruline käsitöö palkmaja telliti Rootsi. Kuna majaomanik tegeleb ravitsemisega, soovis ta, et hoone sobituks loodusesse ega reostaks keskkonda. Väljast vaadates teevad maja eriliseks selle 12 nurka, suured klaaspinnad, talveaed ja püramiid ja katusekonstruktsiooniga muldkatus. Maja sees pidi olema nii privaatsust kui ka ühist koosolemise ruumi. Järjest rohkem viimastel aastatel oleme hakanud selliseid maju ehitama, mis on sellised hübriidmajad. Et osa majast on selline traditsiooniline palkmaja, aga osa maja on jäme postsõrestikmaja. Ja selle tarvidus on just see, et oleks võimalik kasutada võimalikult palju suuri klaaspindasid. Eestis oleme seda ka teinud, siis palkseina kombineerinud ka näiteks maakivi seintega. Lisaks käsitöö palkmajadele toodetakse Eestis ka masinpalkmaju. Nagu nimetuski ütleb, voolib ehituseks vajaliku paksuse, kõrguse ja diameetriga palgid välja masin. Väike-Maarja lähedal asuva masinpalkmaja puhul on kasutatud nii ehedast puust ümar- ja kandilist palki kui ka taladena liimpuidust prussi. Aga kuidas siis ikkagi muuta inimestes viimase sajandiga kivistunud mõttemustreid ning panna otsima viise, kuidas kohalikku puitu ehituses rohkem ja paremini ära kasutada? Arhitekt Mihkel Tüür katsetas seda kõigepealt iseenese peal. Maja, kus me istume, tänaseks päevaks on juba 10 aastat vana, aga selle tekkelugu oli nii, et oli vaja siis suvitamiseks mingi koht kokku panna. Mul oli nagu mälupildis oli see, et kuidas me kunagi suvel vanaisaga koos ladusime neid, mis need ongi, saeveskist saadud laudu, mis olid servamata lauad. Vene ajal neid saati märjalt suvel, nüüd vist ka juba selle metsandusbuumiga seoses, aga siis sai need saeveskist märjalt ja need tuli ise ära kuivatada ja siis me ladusime neid kuidagi niimoodi, et 3 tükki ühes suunas, 3 teises suunas ja see võttis umbes 1,5 tundi aega ja järsk oli siuke 4-toaline maja valmis, kus sai sees ronida, mis olid täitsa võimsad ruumid, passid valgust läbi. Ja iseenesest see on üks selline mõttekatke. Teine mõttekatke on see, et tegelikult see
palkmaja on ju rajatud täpselt samamoodi, et horisontaalsetest lattidest üksteise otsa ja siis tekib maja vorm. Ja kolmandaks on see, et kuna tänapäeva majad on kõik kihilised, et neid kihte tuleb üksteise peale panna ja iga kihi ehitamine tegelikult nõuab sellist eraldi spetsialisti, et küll on lauakruttijad ja siis kiletajad ja siis siseviimistlejad ja siis pahteldajad ja elektriinstalleerijad ja torude paigaldajad ja siis et see kõik on nagu nii komplitseeritud protsess, aga mul oli vaba suvi, mõtlesin, et lihtsustaks olukorda, et tulin siia Muhu saarele, kaasas oli 36 kuupmeetrit puitu ja siis hakkasin alt lappima lihtsalt üksteise peale ja liimiga on ta siis ühendatud. Sisuliselt on ta nagu puidust laotud tellismaja, et kihid on üksteise peal ja kuna tal karkassi ei ole, siis ta kuju on täielikult vaba, et tal ei ole seda muret, et kui üks kiht on nagu viltu laotud, et siis järgmist kihti ei saa peale kinnitada, vaid kõik on vaba vormne selles mõttes. Ja eks mul oli mure ka sellepärast, et kas ta nüüd kuivab lõhki 10 000 praost ja siis ma ärkan hommikul üles ja vaatan päiksetõusu niimoodi läbi 100 pilu. Ja väike mure oli ka ja siis ma inseneridega konsulteerisin ja siis suunati mind sellise inseneride Grand Oldmani Ago Kudu poole. Vanahärra kuulas ära, ütles ainult ühe lause, et kui sa tahad nagu katsetada ja midagi selliste sõlmadega teha, mis on nagu ohtlik puidus, et siis tee laiaräästaga maja, et see annab kõik andeks. Ja nii ma tegingi siis ja probleeme tekkinud ei ole, et sisuliselt mulle tundub, et üldse selle puitarhitektuuri võti ongi kokkuvõetav ühes lauses, et kui on laiaräästaga ehitis, et siis ta puidust püsib ja kui ei ole, siis 10 aastaga on ta lagunenud. Selle maja puhul oli suhteliselt lihtne, nagu ikka rannaaladel projekteerimistingimused ütlevad, et tuleb lähtuda traditsioonilisest arhitektuurist ja et katuse nurk võib olla 35–45 kraadi ja vältida matkivaid materjale ja siis sellest lähtuvalt ma nagu tegin, et ladusin puidust ja siis kui on öeldud, et katuse nurk peab olema nii, siis hakkas katus kokku kasvama, et selles mõttes on ta nagu suka kudumine, et kui tekib kand, et siis hakatakse kahandama, et nii ma siis tegin selles mõttes, et kui tuli reegel vastu, et on 35–45 kraadi, siis pöörasin nagu kõik ruumid 45 kraadi ära ja kudusin ta kokku. Endale ehitamine on hea võimalus katsetada erinevaid võtteid, mida teistele projekteeritud majade puhul teha ei saa. Näiteks on Tüüri suvekodu tugevasti kaardus, aga taevast vaadates näeb välja nagu püksipaar. Et see Muhu saar on hästi tuuline koht ja siis oli lihtsalt siuke mõte, et tuleb teha sisehoovid, mis võtavad tuule kinni ja siis sisuliselt oligi, et hommikupoole üks hoov ja õhtupoole üks kaar, et see eksitab tuule ära, et tuul jääb nagu kotti sinna ja siis on tuulevaikne koht. Selle maja puhul on see lihtsustus, et iga kiht on kahemõõtmeline ja on ainult kahemõõtmelised sõlmed, et ükski kiht ei hakka järgmist takistama, et järgmine kiht on täiesti autonoomselt eelmise peal ja elab oma elu täiesti vabalt ja järgmine jälle täiesti vabalt oma, et seal ei teki neid ruumilisi sõlmi. Ja kui ruumilisi sõlmi ei teki, siis ei ole vahet, kuidas seda laduda. Et sisuliselt ta on see pseudovõlv, et ta natuke sumeritest nagu pole edasi jõudnud, et kui sumerid ladusid ka kive niimoodi lappi, siis keskajal juba laoti ikkagi võlvi korralikult niimoodi, et need kivid võtavad jõuda vastu, aga selles mõttes selle puhul ei ole nagu vahet, et kui ta on see pseudovõlv ja ta moodustab ikkagi liimi kaudu monoliidi, et siis ta töötab ka võlvina. Katus oli tegelikult hästi lihtne, et ma võtsin selle joone, mis oli siis 3 kaarest ja 3 sirgest moodustuv ja siis ühendasin selle joonega 45 kraadi all oleva joone ja siis 3D tarkvaras on käsk, et jooksuta seda nagu mööda raudteed ja saab sellise pinna ja siis see pind jäigi justkui sinna peale, aga ma ei teadnud, kuidas seda kokku ehitada selles mõttes, et projektis ma esitasin ära, et võt siuke pind 45 kraadi alla selle asja peal ja siis hakkasime koha peal lihtsalt lattidest seda leiutama, et kõigepealt sai tipp paika, siis sai 3 otsatippu
ja siis hakkasid nagu siuksed seljajooned tekkima. Et ma riputasin nöörid nagu sinna vahele ja siis nööride keskpunkti said nagu sarika ristid ja siis sealt hakkas ta moodustuma. Sest ega kui ei ole siukest kõrgtehnoloogilist seadet, millega kõike seda maha märkida ja robotit, kes ehitab, et siis see tuleb ikkagi 2 õllepudeli ja paari nööriga ära teha ja siis vahepeal arutada natuke, et mis valesti läks. Tüüride suvekodu sai soe ja hingav, tuule eest kaitstud, minimaalsete ülalpidamiskuludega ning kõikide mugavustega. Ehitusmaterjal, mida vaja läks, oli palk omaenese metsast, mis õue peal vajalikku mõõtu saeti ja siis üksteise peale liimiti. Sellise suve elamise jaoks ei ole palju vaja ja üle investeerida ei ole nagu mõistlik, et ei tahaks nagu võtta laenu selle jaoks, et suvel korra maal käia lastega, et see pigem võiks olla selline olemise koht, millest on rõõmu rohkem kui seda pangalaenu ja siis Rehtnut oli suhteliselt lihtne, et osta see puit ja puidust rajada ja mitte viimistleda kuskilt poolt seda ja ta tegelikult oligi seinaruutmaterjali odavam kui palkmajal, selles mõttes, et tänapäeval see palgi varamine ja muud asjad on juba nii palju kallimad kui siuke saetud bruss ja ma arvan, et see materjali kulu selles majas oli tänapäeva vääringus umbes mingi 20 000 euri või kuskil sinna kanti, et sellise 50 ruudu sonni kohta täitsa mõistlik kulu. Mida arhitekt omaenese kogemusega siis ikkagi tõestas? Aga seda, et ehitada saab oluliselt odavamalt ning et tänane suunamuutus kohaliku puidu paremaks kasutamiseks on õige ja oluline.